thaba ma tau targadi ai gi failure do hana ubasu yadeba ai thabak sima tawraga ai mai thi ni na kiragadi adugi try dum ta tawdragadi kaidong da khoi mai pak pase sungam ngam moi haiba wafam jim thamjage celluloid film gi matamda akhoi gi ibiramba screenplay sing akhoi gi ai gi ozaming wena panjarabada pabung shamna nambiraba film sing imasi binodini na ibiramba script sing flawless ngakdani aduki matik fajakre importance of screenplay se Alfred Hitchcock na hairamba film ama namba matamda khwaidagi important oiba akoi gi pochak ahum khaksangi skeleton of the film haitare script ana script se fajadana akoi film ama fajaba film ama puthokwa se sunga yaroi duini akoi gi ahanba celluloid akoi pabong syam hoigi ira sigi mathangda akoi gi celluloid film da su oja akoi oja hoigi film aina jam toi haijabase akoi gi militant singi naharon singi theme da yama toi action films ka tawse sigi mathangda hojik lai se aduki matik monotonous oi ro script oi ba akoi gi ai da maira na sai hai ba akoi gi Manipur film fajade ka hai se common no loi haina ba pot ne ba sise each and every akoi gi target audience se kana no hai matamda Manipuri cinema yeng se mau jingjiga sahi yakhai humfu suraba ahal hanubi jingjiga ne na akoi gi youth ta chai tranga dagina chai kun 30 plus fawgi younger akoi gi youngsters sing jena Manipur cinema se yengning de na kai gino da aduki matik monotonous oire noi cinema se minute tara yengda wari se loin khange hobudai loi bo kaina the proper scripting tawda bagi ni ko kana challenging oiba script story selection soibadagi oiduni ba akoi gi script ama leire wari im leire kaina ekta pura lakose adu duga yenguraga na kaino da mana ngarang nahan star plus ta yengi ba serial am tagi pura ko wari oiram doini ba adagi di aingonda producer amana wari se am phajan lire ai phajei nang wari se am phajei hai aduga aina another ai angang amdamu ai wari se kitang doubtful oibadagi hai tare ko sumai to script am khak aingonda taw sen lai kamai taw sige si wari se noi ta ga ba ga nei sum hambuda ham apke he kon oile me wari se sumai na ko adona sigi level ji da koina work taw tar ga de koina film bazaar da or mapan gi keno si da kamai yon doino sim katang ni challenging oire ji si dei ne adona mapan da chakpa ga si akhoi gi international level da tawba kai se akhoi gi hoji mainstream cinema ni am wa gi ne ba kai no the first thing scripting soidi ba akhoi gi proper scripting tawdri story selection yam soidi ba akhoi gi lai ri ba ima icha isit inau sing si bo belan bangam da script tu na wari duna cinema duna kamai ma pan chala kanda akhoi market tawdu yam chaw graba question ne ba si je aduna akhoi gi dadi kai no da hoji ki hoji ki kai no si da Prashant Neel ko South ki kano KGF ki director adagidi Prashant Neel lere another Lokesh Kanagras ngarang nan Leo ga direction tawriba moi gi cinema gi younger generation ni na pam si kai gino ha ka younger generation gi sentiment se khangnei irak pagi pot oi doine ba aduna hojika gi angang sing matam amada thaina ngai matam da akoi gi way of entertainment khanarame hojik yam thina isa na paibi riba mobile phone sida Netflix da Amazon Prime da OTT platform da karamba makhal gi cinema karamba makhan gi web series thari ge ga je khoi sisu kitang naina bam change ba sigi sentiment se khangna koina work tok dragadi sigi sentiment moi gi way of narration je koina khang da taragadi koina chai kunthra gi mamang da nifu gi mamang da li gi ba wari khuli ariba old wine in a new bottle na ariba wari do kitang semdok semjin tawraga anowa film ne na puthoragadi akoi yengbina ba mi se adum nomo gi sidarak panatana akoi si kanbang am oi doini ba matam amada de koi mut ki doini adagidi another thing yam hoi script ka di mari di leina re but kaino se isai number je Manipuri cinema de isai number je hojikan gi film sing sida new mainstream film hai tare mapan gi se kamai tawrige ju kitang yeng basi ju kitang changbra khale choreographer na tawka da film isai je namani aduna di ngasai gi wari du ga kadai bok chana ri no kari costume sel no karam ba mong da namai be isai no je khangram ni ke do ge som da mobile phone da na traga DVD de yeng matam da isai do taksal lo hai re ba kai gi no hai matam da isai je ngasai gi ai na chatli ba ai li ri ba wari du ga connection am walak ba gi ne ba
isai du skip to bi matamda ai mathangi makha ta ba lai ba wari du da akai om ta laite ba sima su yeng bi bam change ba khoi gi director sing na kai gano da ai ne isai ji skip to bi matang da makha ta bai wari ji da soklak ta ga di isai du skip to ba ya roi ba ani isai ji ju commercial point of view yeng matam da yam na maru ba am khak oi ba ni na akhoi ji phajaba sin mam nam che ba ko yam phajaba yam na appealing oi ba film khak nam che ba akhoi gi laijari ba अखोगी MSFDS की ऑडिटोरियम सिम ले रहे टाटा पुलिस ले रहे QMax ले रहे अहम जिदा का पता कलेक्शन फनाम फंगदरा खलेब लोइनमक पैसा मांगद्रगसु फजाबा कॉन्टेक्स्ट ता फजाबा कंटेंट इज किंग न हाइना रिसे सिदगी अखोइना नाथैरगा चटपगिनेब अखोइना ख्वाइदगी अचौबा अखोगी माइथी बा हाइगद्रा अखोगी फेलियर ऑफ द मार्केट ऑफ मणिपुरी सिनेमा से सी ओइबै मरम से कैगनोदा अखोइना कंटेंट से कितंग येंगा कांदा अखोगी नमदबगिनेब मणिपुरी सिनेमा एज अ होल हाइबे यादब एरिया खले सिनेमा दे अखोइना गसाइगी अखोइ दारो मिनागा हाइबिरमदा bifurcation to where the good films na karino commercial films in a kaino kaina but Manipuri situation ji da khitang thin line am khak lei si bifurcation to ba ya da bam lei ba minagi cinema na 54 ifi da andro dreams na ga opening oini ga ja khoi myang sok fok chani ngai ne hai ba cinema ji di kaino hai kan da cinema yang khai hum phu se him da number matam da cinema ani hum ga tane ba sung ba yaw du 90% of the films akhoi marai box karino khangdana leiba situation am khakne ba khoin hojik leisi aduna aroi boina aina haijaning badi akoina film script ki akoi gi Awonba akoi gi laiba revolution mayam gi revolution je yaw de apote akoi gi literature is the society image of the society hai risini aduna hojik maitai ko ki lan tawri je compulsory cinema dum tholokani mathang je da ai gi script ama leire nazaret ki lan fam gi gi script ama sem ba hore aduna Sigi classes ka thoi bai ozara je na gai bi ethnic classes ki ka thoi sing je compulsory adum lakani matam gi matung ina sigi lan gi sai thing phangaba family em gi wari adagi di thabak subham nomphom khangdana I be aba tau be aba myam lai greba Manipur gi history gi oiba akoi gi khongjom lan gai je number matam da koina budget yam chauni of course kitang challenging oini but adu challenge the wong amba producer se laitaba Manipur gi di aduga aina family drama ama mane pokna mamu otpagi script am leire fajaba ma hanubi myam loi company haga di producer tare ni pan leine ba munane ba aduga kitang challenging oi challenge se kitang wale khoi gi kaino sida akoi gi film circle sida aduna sigi challenging oi ba step se thaba ma tau tar ga di ai gi failure do hana u basu ya de ba ai thabak sima tawraga ai mai thi ni na ki raga di adugi try dum ta tawdraga di kaidong da khoi mai pak pa se sungam ngam oi hai ba wafam jim thamja pabong syam unajaro ai ngasi numit kharani gi mamang da pabong nai ngonda board pi bire aduga pabong na so ngonda haibi ra ko wafam mo kho ibungo Manipur film se noi gi prom to wei thabak se tu oni ibungo si pichibi gi mafam am ta tawna ba na te ma si di sumai si gi film making si di tokpa phare ne na aina su yam kana ya janingi aduna director sing sinasu akoi gi artist ki lairiba magi expression piraka do matam do som da prom to ta na bo hona leiram ni na dialogue ngai do koi nganga na ureba screen da general audience na uram da bo gai but somewhere somehow aduduna bore su halakna bagi film di adum indirectly adum lai ga doi ne ba magi expression pi do matam do da dialogue ngang podo editor ai ba krana cut tawraga short mayam lor kan da main bo hona ko adubu generally akwani yengba matamda ma se dialogue ngai re se dum nganga no uba ngak tane ba una ba ngak tane ba aduna Manipur da aduki matik talent level lamni talent se lem na manghalo se hire gadi akoi khitang serious oi mina bam changi akoi na tauriba aigi department da aina pairiba team as a team composite art ni film cinema si de na team mamana sondara pa matamda adum soi ga doine aduna aigi team na lauriba responsibility se thawtang je khitang ga hena serious oi haningi sima tang akoina rectify tobo matamda technicals obviously adum lakani mapan gi financiers lakani adagidi film bazaar da koi gi ideas yon be yarakani script yon be yarakani international level da OTT level da adagidi Netflix da Amazon Prime da koi gi Manipuri cinema kapak pa yani aduna daromi gi akoi gi yumdo PVR Mumbai da kape have the quite the soft hooks up a queen aduna sigi level da pukhalaknaba koyam kanna mayam punna Manipur film fraternity gi mayam isini now sing halaman sing mayam punna hotna mina si haiba wafam ji thamjaraga aroiba wahai ojage thank you all